mungga hpe, Zo htum ai mungga hpe shalai ya na matu, dai ni anhte hpung ai wa, Reverend Hkam Dan Ram hpe Yesu a mying hta. A lu ai shani, a lu ai shani, konnichiwa. Grai kabu hku rai sa, dai ni Karai Kasang a mungga hpe kalang bai anhte chyu lu na, hkam la lu na, hkawhkang a matu, kabu chyeju dum ai hku re. Dai chyi mi, ya ten hta e, myit myit ga hku na mung tsun mayu hku re. ဒီနေ့ ဘုရားရှေ့လူရှေ့မှာ ကျွန်တော်တို့ နှစ်ခြင်းမင်္ဂလာခံယူတဲ့ ကိုကျော်သုံးခေါင်ကိုလည်း အများကြီးပဲ ဂုဏ်ယူဝမ်းသာကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့။ ဆက်လက်ပြီးမှ ကိုကျော်သူအောင်ရဲ့ ရှေ့အသက်တာမှာ ပြန်လည်ပြီး ဒီနေ့ကဆိုလို့ရှိရင် သမိုင်းမှတ်ကျောက်တင်ရတဲ့နေ့လည်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဘုရားရှေ့လူရှေ့မှာ ယေရှုခရစ်တော်ကို မိမိရဲ့ကယ်တင်ရှင်ဖြင့် ခံယူလက်ခံယုံကြည်တဲ့နေ့လည်း ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ အင်မတန်မှ ထူးခြားတဲ့နေ့လည်း ဖြစ်ပါတယ်။ ထိုနည်းတူစွာ ကျွန်တော်အနေနဲ့ အများကြီး ဝမ်းသာတာ ရှိပါသေးတယ်။ အဲ့ဒါကတော့ ကျွန်တော်ရဲ့မိတ်ဆွေ၊ ကျွန်တော်ရဲ့အကိုကြီးတွေ၊ အကိုကြီးဖြစ်တဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီနေ့ လုံးဝမမျှော်လင့်ထားဘူး။ ဒီနေ့ ကျွန်တော် ခုန သီချင်းဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းတဲ့အချိန်မှာ တွေ့ရတယ်။ အဲ့ဒီ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ လုပ်ဖော်ဆောင်ဖက် အကိုကြီးကတော့ ဒေါက်တာသာထွန်းဦး ဖြစ်ပါတယ်လို့။ ကျွန်တော်တို့ ဒေါက်တာသာထွန်းဦး ကျွန်တော်တို့ မြန်မာ Today Media ရဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီပေါ့လေ ခေါင်းဆောင်သူရဲ့ ဇနီးပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့နဲ့အတူ ကြွရောက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့လည်း ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ ဆရာဆိုလို့ရှိရင် ဒီနေ့ ဒေါက်တာသာထွန်းဦးကတော့ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာနိုင်ငံမှာ YMCA မှာ အင်မတန်မှပဲ အားကိုးအားထားရတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဆရာတစ်ဦးဖြစ်ပါတယ်လို့။ ကျွန်တော်တို့ ဒီနေ့လည်း ဖက်ဖက်ကနေပြီးမှ လုပ်ဆောင်မှုတွေလည်း ရှိတယ်။ ဒီနေ့ Today Media မှာ ဒီဦးဆောင်ပြီးမှ လုပ်ဆောင်လည်း ရှိတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ဆရာကိုလည်း ကျွန်တော်တို့ ဒီကချင်ခရစ်ယာန်ငြိမ်းချမ်းရေးအသင်းတော်ရဲ့ အားလုံးရဲ့ကိုယ်စား လှိုက်လှဲစွာနဲ့ ကြိုဆိုကြောင်း ပြောကြားလိုပါတယ်လို့။ နောက်ညအခါမှာလည်း ကျွန်တော်တို့နဲ့ ပါဝင်ပါဆိုတဲ့အကြောင်း ဖိတ်ခေါ်လိုပါတယ်။ Myit anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe anhte a langai hkrai a hkunggup hkungkau hte anhte hti wa lu sai re. Dai gaw hpa baw rai ta nga jang gaw, Madu Yesu Hkristu shi nan tsun ai mungga rai nga ai. Ndai hpe dai ni anhte bai sha lai lai ai lam rai nga ai re. Dai majaw gaw dai ni ndai mungga ga baw hta gaw anhte bai yu ai hta e, ahkyak lam mali, sha ku hkyen yang di ngu na i, ndai ga shagawp zan zan, di na gaw di hkrum da ai hku rai nga. Ndai gaw hpa baw ta nga yang gaw, ndai ahkyak ai lam mali, dai ni anhte ya myit na tsun ai mungga hti mat wa ai lam hta e, Madu Yesu Hkristu a sha ku hta e, ahkyak ai lam mali nga ai ngu lam hpe dai ni anhte jawm myit sa wa ra na lam rai nga ai hku re. Dai majaw gaw dai ni anhte hkring jang, Madu Yesu Hkristu a sha ku de anhte bai sit shang na rai nga. Sit shang lu na matu mung dai ni anhte myit masin ni hpe e hkyen lajang ai. Grau na dai ni kabu gara hta e, Ko Jaw Tu Awng kaw na mung Madu Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la matu hku na hkap la kamsham ai hte rai tinang dai ni a lu hkam la sai rai nga ai hku re. Dai re majaw gaw, anhte Madu a sha ku de sit shang wa ai ten hta e, anhte dai ni myit dum ra ai lam anhte mali nga ai, ngu lam hpe anhte mu lu na hku rai nga ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte langai hkrai hku nna sha ku de sit shang wa ai ten hta myit yu na lam gaw, nambat langai hku nna gaw, anhte dai sha ku de sit shang wa na ngu yang, sit shang wa ai ten hta ahpang maga de ngu ai ndai lam hpe anhte dai ni myit yu ra na lam nga ai hku re. Ndai hpe anhte tut na, mungga langai hpe hti mayu hku re. 1 Korinhtu daw kaba 11, daw kaji 24 hta e, hpa baw tsun da ta nga, shakawn ngut jang ahkyep alep nhtawm, ndai gaw nanhte a matu mara nye a hkum rai nga li ai. Ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu, ngu nna tsun mu ai. Ya ndai mungga hpe anhte bai yu dat ai ten hta e, ndai hpe gaw anhte kam ai hku anhte di mayu hku rai di na, di galaw ai lam n rai nga. Madu Yesu Hkristu shi anhte hpe matsun dan da ai, shi rai bai hkawng lang ngu na rai, Madu shi wa shi yang, ndai hpe e galaw nga mu ngu nna matsun ai lam hpe dai ni anhte galaw nga lu re. Dai majaw gaw, ndai Madu Yesu Hkristu a sha gu ngu gaw, anhte langai hkrai a matu gaw, makam masham a kri, n jut n lung langai hku na mung, anhte dai ni, ndai hpe dai ni bai myit dum ra re. Madu Yesu Hkristu gaw, shi gaw amuk hpe e daw ai, ahkyep alep di ai nga na ndai tsun ai. Ahkyep alep di ai ngu na, dai ni shi a hkumhkrang hpe e, dai ni zingri zingrat hkrum ai lam, galaw ai lam hpe shi hkam ai. Bai na ndai si ai, i shi hpe sat kau ai du hkra, shi a hkum hpe za kau ya ai lam gaw, dai ni anhte langai hkrai a matu rai nga ai. Dai ni anhte langai hkrai gaw, yubak mara lu ai ni rai nga ga ai. Dai rai majaw gaw, nhtang bai ahpang de bai yu yu ra nga ga ai. Madu a sha gu de sit ai ten hta e, ngai gaw grai san seng chyoi pra la ai ngu ai masha gaw, n nga ai hku rai nga ai. Ngai gaw yubak mara lu ai hkrai, Madu gaw nye a matu za kau, hkum hpe za kau ai lam rai nga ai, ngu lam hpe e, dai ni anhte ndai hpe e, tsawm sha bai myit lai, myit malai, sha lai lai yu nna, anhte ndai hpe bai myit yu ra ai lam nga ai re. Dai ni anhte myit n mung, n ji n mu ai, myit n pyaw ai lam ni e, mayak mahkak lam nga ai ni mahkra anhte Madu kaw anhte la sa ra. Esaia laika daw ba 9 daw kaji 5 hta e, Madu Yesu Hkristu shi shangai chyinghkai wa na, anhte a matu shadang sha jaw na, shi a mying hpe e hpaji daw ai wa ngu na ndai tsun ai. Anhte shi gaw hpaji daw ai wa, shi kaw e anhte sit shang na, shi anhte hpe e hpaji daw ai, hpaji jaw ya, lam woi ai lam ni hpe e galaw ya na rai nga ai. Dai rai majaw, dai ni anhte Madu a sha gu de sit shang wa, byin lai wa sai lam ni hpe, anhte dai ni dai hpe e bai myit sumru yu rai di na, Madu a sha gu de e anhte sit shang ra nga ga ai hku re. Dai rai majaw gaw, ndai gaw, Madu shi za kau ai ndai muk ahkyep alep di ai gaw, anhte a matu rai nga ai, ngu lam hpe dai ni langai hkrai hku nna anhte bai galaw ra nga ai re. Nambat lahkawng hku na gaw, abaw da nga yang, shinggan de e bai anhte bai yu ra ai. Shinggan gaw ndai mungkan de e bai yu, kalang lang rai jang, anhte gaw shingwang kaji ai kata, dai kata kaw sha, kup rawng taw nga ai baw n re sha, dai shinggan na, shinggan de e, mungkan de mung anhte yu ra na hku rai nga. Dai ni grai ahkyak ai lam, anhte gaw, nawku hpung makam masham hpe re ai, dai hku re ai, dai kata kaw sha ngu nna, dai zawn de n rai nga, ya dai ni, ndai gaw anhte hpe e matut nna, shinggan de, mungkan de e bai yu lu na matu mung, bai jaw tawn da ai hku re. Dai ni anhte myit lu na lam rai nga ai hku re. Rai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu a sha gu de anhte sit shang wa ai ten hta e, abaw da nga, Madu Yesu Hkristu gaw, kaga i, masha ni a matu, shinggyim masha ni a matu, shi a asak hpe e nawng kau ai, ngu nna, ndai lam hpe anhte myit dum ra na hku nga. Shi a matu, Karai Kasang a matu, ngu nna dai ndai, anhte shinggyim masha ni a matu, kaga langai ngai a matu, grau na gaw shinggyim masha ni a matu, shi asak nawng ya ai lam hpe dai ni anhte myit dum ra ai hku re. Yu ten hta matut na gaw, ndai Mahte laika daw kaba 25, daw kaba 25 40 hta e hpa tsun dan da nga. Dai rai nna, hkawhkam wa gaw nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, ndai ngai nau ni hta na kaji htum ai wa hpe nanhte galaw ai gaw, nanhte ngai hpe e galaw manit dai, rai nga ai, ngu nna shanhte hpe htan mu ai. Dai ni anhte Madu a sha gu de bai sit shang wa ai, Madu gaw yawng a matu shi a asak hpe nawng kau ya ai, jaw kau ya ai, ap kau ya ai. Ya dai ni anhte Madu a sha gu de e sit shang wa, ndai Madu hte rau sha gu de sit shang ai de, anhte hpa baw jaw ya lu a ni? Anhte hpa baw nawng ya lu a ni? Ngu lam hpe, dai ni anhte bai myit yu ra na re. Sha gu sha ai ten hta e Madu kaw e sit shang na, anhte sha gu sha ai ten hta hpa baw tsun ta, Madu Yesu Hkristu gaw lusha sha ngut ai ten hta shi hpa baw ta, ngai gaw i nanhte hte yan na i shinggyim hkumhkrang hku na nanhte hte rau rai nga na n re. Rai timung, matsan mayan ni gaw nanhte hte arau rai nga ai, ngu nna tsun ai majaw, dai ni anhte poi daw shangun hpang matsan mayan ni a matu galu ja gumhpraw anhte hta ai lam rai nga. Ndai gaw anhte a hpung kaw na bau na hta ai rai nga. Yesu tsun ai, Yesu tsun tawn da ai, htep tawn da ai ga hpe dai ni anhte hkan galaw ai lam rai nga. Dai ni ndai hpe mung anhte bai myit yu ra na lam rai nga ai. Dai ni ya bai yu ai ten hta e, abaw da nga, kalang gaw, la kasha langai gaw, shan wa ni shanhte nta kaw e, lusha sha shagu rai jang e, kawa gaw kyu hpyi ai. Wa Karai Kasang e, Wa Karai Kasang e, lusha ndai lusha ai majaw, grai kabu chyeju dum ai, nga na shi kyu hpyi ai. Dai hku matut na shi hpa bai kyu hpyi ai ta nga? N lu lu, n lusha ai ni mung, lu lu lusha wa mu ga, shanhte hpe e jaw sha lu na matu mung, Karai Kasang shaman ya rit, jaw sha lu na matu mung, anhte hpe e jai lang rit, nga gaw tsun ai ni, akyu hpyi ai dan hta, la kasha dai gaw kyu hpyi ai, wora di sha na, ni mi, ya na kyu hpyi yang dai lawm lawm ai masha matsan mayan n lu lu, n lusha kaw si hpang ra nga, dai htu dai ga si yan lawm yang hte, la kasha dai gaw hpa bai tsun ta nga, kyu hpyi nga ai hte, awa, dai na lusha ngai ra nngai, nga rai di shang na, dai tsun, a lu taw, hpa na ra, nang mung nga nga ai rai nga, nang ra nga ai, dai la, awa, ayan na kyu hpyi taw nga ai, n lu lu, n lusha ai ni a matu nga na gaw kyu hpyi na, kyu hpyi ngut jang dai lusha gaw awa nang e sha taw nga, dai majaw na dai lusha dai hpe la mayu ai shi ra ai. Hpa majaw ta nga, kaga ni n lu lu, n lusha ai shi mu nga gaw shinggan gaw, dai ni hpe jaw na nga, kawa ban chye tsun ai. Ndai rai nga, dai ni, ndai malup masha jaw ya ai lam ni, matsan mayan ni hpe myit dum ai hta e, ya dai ni anhte langai hkrai hku na gara hku di nga ni? Lang lang anhte ndai wora, Sharawng Bang a Takuli anhte yawng chye na re. Shi wora de jang gaw, alu bang na kalang wora de rai jang, alu bang na matu dai tsun ai dan hta, ကဲ အားလုံး ဟုတ်ပြီ, ကိုယ်အိပ်ထောင်ထဲကို late night ငါနာ အင်းတယ် ဒီဆောင်နာ ဒီဆောင်နာဟဲ့ ဟုတ်ပြီ မရွေးနဲ့တော့ late night ဒီဆောင်နာ kalang na dai ni na shi alu bang na hkung a dai ni na shi i de ko tsun ai na hpa, ndai gaw hpa ta nga, dai ni anhte tsun ai, anhte makau grup yin gaw anhte mu ai lam ni law law nga ai rai nga ai. Rai sa, dai ni anhte hte ni dik ai, ni nawn dik ai lam hta e byin nga ai hta, dai ni Jinghpaw Wunpawng mungdan, Sam mung, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni nga ai shara kaw e, hpyen koi yen ai ginra ni, shara ni, hpyen gasat gala nga ai dabang ni hta, dai ni yawng masha ni karum ai law ngu na dai hte aten hta e, grai nga di na hpring tsup kup tsup na gaw n rai nga ai. Dai ni ndai zawn dai ni hkyak hkyak byin nga ya, kaning mi madu hkrum wa sai. Ya du wa na May shata, June shata 9 ya shani hta kaning mi hpring sai. Dai ni anhte langai hkrai hku na mu i, dai ni mi hta ma masum sha yang sha na, mali sha yang sha na, mali lang sha yang sha na, masum lang sha yang sha na, kaw kaw ma mi, ma nhkawng sha lu na matu pyi rai yang nga re. Dai ni Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw ndai ni rai nga ai. Ngai, ndai gaw Chyum laika hta tsun ai, dai ni ngai nau ni hta na kaji htum ai wa hpe e nanhte galaw ai gaw da, nanhte ngai hpe e galaw myit dai rai nga ai. Sape ni gaw Madu Yesu Hkristu hpe san ai, tu Madu, nanhte ngai hpe e htawng rawng nga ai ten hta, nanhte ngai hpe n jaw sha ai, singgu grin ai ten hta, ru yak jam jau ai ten hta, n jaw sha nga na tsun ai. Dai ten hta sape ni, tu Madu nang galoi htawng rawng nga ni, galoi singgu grin rai nga ni, ngu na dai tsun. E, dai ni hpe jaw ai lam gaw, ngai hpe jaw ai lam rai nga ai. Ya dai ni, Madu a sha hku de, Madu matsun da ai hte maren anhte sit shang wa ai ten hta, dai ni mungkan shinggan de, anhte a shingwang kata shinggan de, naw anhte matut na yu na, dai ni anhte hpa baw galaw ra nga ni? Hpyen koi yan ni hta e, law law, lu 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 sha, lu bu lu hpun na matu law law nga, kyu hpyi ya hte n hkum tsup ai, myit sha tsun ai, ma kasha kawa wa kyu hpyi nga, n lu lu n lu sha ai ni a matu, matsan mayan ni a matu hpyi nga, rai timung hpyi ngut jang, dai du yan sha ma kasha langai a myit yu ai nga, dai ni anhte langai hkrai hku na mung bai myit yu ga. Matut na gaw, hkyen lajang ra ai lam langai gaw, langai hpa baw da nga, nambat masum hku na gaw, lahta de e yu ra ai. Dai ni, Madu Yesu Hkristu a sha hku ngu ai ndai poi daw ngu ai dai anhte sit shang ai ten hta, Madu Yesu Hkristu hte arau kanawn mazum lu ai gaw chyeju kaba rai nga ai. Madu a sha hku hte sit shang ai. Anhte kaga lu sha sha ai shara de rai jang gaw, nang ni i, hpik tsa hte hpik ai, di jang she, hkrak rai di na lung ra. Ya ndai gaw anhte a gaw yawng hpe e, hpik tsa kaga myit tu, yawng ni kamsham ai ni, yawng sa wa rit, du shang rit ngu nna shaga mu nga. Ndai dai ni anhte yu ra, ndai gaw Madu hte rau anhte kanawn mazum ai lam rai nga ai. Rai majaw gaw, anhte a asak hkrung lam hta e grau nna, Karai Kasang hte seng ai lam, sumsing mungdan hte seng ai, lahta hte seng ai lam ni hpe e, dai ni anhte myit dum ra nga ai. Rai majaw gaw, anhte a myit mang ai yaw shadawn shada lam ni gaw ndai rai nga ai. Dai ni, Israela amyu masha ni hpe e, Hkanan mung de woi wa ai ten hta e, shanhte lam kaw e, i lapu ku wa ai, hpa baw tsun ai ni, dai ni byin ai. Dai majaw gaw, shingdang na lapu sumla, magri lapu sumla, dai hpe yu dat ai ten hta e, ana hkoi mat wa, mai tsai mat wa ai lam hpe hkam la lu. Rai timung, dai ni Madu a sha hku de sit shang ai ten hta e, Madu gaw wudang ntsa kaw e jen hkam si ai, ndai lam hpe dai ni anhte myi hte nan pra pra shingran mu hkam sha ai lam hpe dai ni galaw let, wenyi n-gun atsam hpe anhte n-gun la ra na re. Ndai gaw, dai ni grai ahkyak ai lam langai rai nga ai. Poi daw de e sit shang ai ten hta e, ndai shata gaw ngai di shang ngut jang rai sai, di ngai kam ai hku gra hku ting nga na ngut jang, ya na shata kalang bai rai na re ngu gaw rai de na, ya na ndai anhte myit yu ra ai lam ni rai nga, ndai gaw lahta hte seng ai, anhte a gaw si ai a wora maga de e matut na sa wa ai lam ni hta, ndai bai myit yu ra ai lam ni rai nga re. Karai Kasang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw, shi a si hkam ai lam, shi a hkum hpe e za kau ai lam, hkaw kau ai ya chyoi pra ai sai ni hpe e shingran pra pra mu lu na matu, shi hte rau kanawn mazum lu na matu, dai ni anhte hpe lahta de e yu shangun nga ai re. Kalang lang anhte lawu de sha gumyu taw nga jang, hpa kaga de pyi hpa n mu sai. Mungkan ga hte seng ai lam hpe sha anhte chye galaw ai ni anhte rai n wa na. Rai jang hpe, ntsa de yu ai, Madu Yesu Hkristu hpe yu ai lam anhte di ra nga ai. Nambat mali hpang jahtum na gaw, hpa baw ta nga jang gaw, matut na myit na tsun ai, lahta de mu yu ai, hpang de mu yu ai, shinggan de mu yu ai hta na, matut na shawng de mu bai yu ai lam mu rai nga ai. Madu a, ndai sha hku de sit shang ai ten hta shawng lam. Anhte kalang lang rai jang, ndai Madu kaw e kyu hpyi sit shang ngut ai ten hta, amen ngut ai ten hta e, anhte hpa baw ta nga, hkum atsam, kawang sha rai di na byin na, matut na hpa baw nawk law na, ra de sa na nga ning anhte n-gun lu ai zawn re, dai hku rai nga ai. Rai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta e, asak hkrun lam anhte Karai Kasang rai n woi la dingsa gaw, anhte asak hkrun lam hkawm sa ra. Ndai zawn re hkawm sa ai ten hta, mayam ahkak ni anhte law law mai hkrum na, ahkaw ahkang ni anhte law law hkrum lu na lam ni, mu lu na lam ni nga na hku re. Ndai lam hta gaw grau na, Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu jahkrat da ya ai, anhte hpe matsun da ai lam ni hta hkan nna, dai mayam ahkak ni hpe e tawt lai ai, hkan nang hkan sa ai ahkaw ahkang dai ni hpe, dai ni anhte hkam la ra na hku rai nga ai. Rai majaw gaw, dai ni anhte matut na shani shagu a asak hkrung lam gaw, Karai Kasang kaw na n-gun atsam hpe la, Karai Kasang kaw na myit na tsun ai i, Karai Kasang Madu Yesu Hkristu gaw wudang ntsa kaw si hkam ai lam gaw, hpa baw anhte hpe e si ai kaw na hkye woi la ai, hkrung rawt shangun ai, matut na anhte a mai kaja lam de woi wa ai, ngu lam hpe e, dai ni anhte langai hkrai hpe e, ndai zawn re n-gun jaw ai lam ni rai nga ai re. Ndai zawn re byin lu na, hkam la lu na matu gaw, dai ni Madu a sha hku de sit shang ai ten hta e, anhte a myit masin kraw lawang mahkra hpe hkyen lajang na, ap nawng ai hte, anhte daw jaw ai lam, shang lawm ai lam, jaw ya ai lam ni hpe anhte galaw sa wa ra na rai nga ai. Ya dai ni, anhte i hpyen majan baw ai laning mi hpring wa ai ten hta e, dai ni nang ngai langai hkrai hku nna, anhte akyu hpyi ai lam, ja gumhpraw jaw ai lam, alu jaw bang ya ai lam, amyu myu hpe galaw ai lam hta, dai ni anhte gara hku naw mai ap nawng, mai marum ningtum ai lam ni nga nga ni? Madu a shagu de e sit shang wa ai dan hta, ndai lam ni hpe bai myit yu, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa kaw e jen hkam si ai lam hpe, hkam ai lam hpe e, si du hpe awng dang ai lam hpe anhte tsawm sha bai myit yu let rai di shang na, dai ni anhte myit masin hpe e hkyen lajang let shagu ai de sit shang, Madu Yesu Hkristu a matsun maroi ga hpe hkan nang hkan sa let, Madu hte rau sak hkrung hkawm sa wa ga, ngu nna ndai lam ni rai majaw ai law, rai.